Siman pasa, dia 22 di augustus 2023, nos a lansa e continuacion di e campaña nacional di concientisacion pa loke ta trata maneho di desperdicio responsabel, cu ya caba a inicia na comienso di aña aki nan. Y manera a comunica, e meta di e campaña nacional Limpi Limpi ta pa amplia e actividad cu ta duna forma na nos balor y norma como individual y tambe cultural pa loke ta trata maneho di desperdicio aki na riba nos pais. Y un di e actividad di campaña nacional Limpi Limpi ta e actividad di Baki den Bario, cu lo cuminsa diasabra awor aki na 12 di september y lo core te cu mitar di december di aña aki nan. Conhuntamente cu varios partners nos a lansa esaki y ta colaborando tambe pa tene Aruba limpi. Baki den Bario ta un parke di separacion di desperdicio, cu lo ta di rotacion di distrito pa distrito. Y un di e actividad mi kier primordial cu ta enfoca riba Baki den Bario ta e separacion di desperdicio. Y esaki ta unda nos ta pone enfasis tambe riba separacion pa asina cu cuminsa inculca esaki den nos comunidad. Mi ta contento di por bisa cu e campaña a resona profundamente, no solamente cerca nos ciudadanonan, pero tambe cerca companianan y tambe cerca organisacionnan. Y na caminda pa un Aruba limpi, limpi y sostenibel, nos tin e placer awe pa anuncia un colaborador nobo cu ta añadi un dimension excepcional pa loke ta trata e campaña aki nan mes. Un colaboracion cu no solamente ta amplifica nos mision, pero tambe ta yuda e comunidad di Aruba directamente. Awe, PCM ta sumamente orguyoso, mi ta sumamente contento di anuncia cu Fundacion pa Nos Comunidad ta uni su mes na campaña nacional Limpi Limpi y lo ta presente durante e actividad, tur actividad di Baki den Bario, pa asina yuda nos comunidad directamente tambe. Fundacion, na prome lugar, semper ta yuda famia den necesidad, primeramente cu cuminda, pakete pa cuminda, pero tambe nos tin un servicio pa yuda esnan cu articulo di cas, paña, tambe cu hunga, tin biaha buki. Anto cu esaki, mi ta kere nos ta uni e campaña pa bo por haci uso di esaki. Nos tambe ta presente tur e diasabra nan cu ta menciona riba e lista, nos tambe tin voluntario, unda cu por duna boso informacion y yuda boso pa asina boso por haci boso entrega. Pa mi ta un tiki mas specifico, e paña mester ta den bon condicion, cu no tin mancha of buraco, pa asina otro hende por haci uso di esaki. Tambe si bo tin articulo nan di cas, cu nan ta den bon condicion, cu otro por usa of cu nan ta traha. Por ehempel, si bo tin un frigidaire, un stoof cu ainda ta den uso cu otro famia por usa, esaki di mes fundacion por haci uso di dje. Nos ta traha cu mas organisacion riba isla, unda cu nos tin un lista di famia nan cu ta haci nan peticion pa articulo nan, anto esaki nos lo revisa y haci hunto, anto haci e entrega na nan. Dus nos ta warda boso tur diasabra of ariba diasabra fecha nan menciona y hunto cu nos voluntario nan nos lo tuma esaki nan.